gwaith ni ymwneud ac addysgu pobl sut sy'n aros diogel a glin a tân yn y cartref. Dyn ni am ddangos I chi sut mae dyfyniad peiriannau sychu yn ofalus. Dyma bwnc bwysig iawn. Mae diffodwyr tân o pob cwr y Cymru wedi mynd at danau dir hif ymwneud â peiriannau sychu dillad. Dyma bethau sylfaenol gallwch chi ymwneud I helpu chi'n gadael diogel. Gwnewch yn siŵr bod eich asychwyr wedi awyru'n dda a nad oes unrhyw grychion yn y bibell awyru ac nag ydy wedi blocio neu wasgu. Dylech bob amser adael eich rhaglen sychu gorffen gan gynnwys y cylched oeri cyn gwario'r peiriant. Os ydych yn stopio'r peiriant yng nghanol y gylched, bydd y dillad dal yn boeth. Ydy, mae hynny'n bwysig iawn. Dydy pobl ddim yn sylweddoli bod modd iddynt fudlosgu a mynd ar dân. Fel all diffodd y peiriant cyn i'r gylched orffen a gadael y drws ar gau achosi tân. Peidiwch â golchi dillad hefo olew na saim yn y peiriant. Fe all olew a saim aros ar dillad hyd yn oed iddynt cael ei golchi at tymheredd isel. Cyngor pwysig arall, peidiwch â gadael y peiriannau sychu dillad, peiriannau golchi llestri, na peiriannau golchi dillad ymlaen dros nos. Os gallwch, tynnwch y plwg neu ddiffodd y cyfarpar yn y soced dros nos, am fyddwch yn mynd allan I osgoi perygl o dan gan nam trydanol. Dyna cyfan am rwan. Chwiliwch am rhagor o benodau gennym ni yn gyngor syml I leihau perygl o dan peiriant sychu dillad yn ein cartref.